Yo, Omers balik lagi ke Mike Segala Channel. Hari ini Om Mike sedikit telat untuk review item ini, tapi ini item worth it banget buat kita lihat review lebih dekat lagi. Bahkan kita bakal crack, kita lihat kekerenannya. Penasaran? Follow me. There you go. So, ini item speed machine ini cukup apa ya? Dia menghebohkan dalam arti pertama kali keluar kita kayak ini kayaknya bohong nih speed machine keluar lagi, karena speed machine tuh last time keluar di 2000 berapaan lah gitu ya, udah sekitar 10 atau berapa tahun yang lalu. Terus keluar lagi seri speed machine dengan mobil-mobil yang cukup keren menurut Om Mike. Nah ini kan dia keluar kayak Euro Series-nya ya, dari Pagani, ada si Lamborghini, Ford GT tapi US sih. Tapi menurut gua ini mobil-mobil sport yang menurut gua worth banget buat di collect. Oke, nah dan mereka keluar tahun ini dengan chase-nya si Porsche ini yang warna hitam. Kebetulan Om Mike nggak punya yang hitamnya, dan harganya itu lumayan 1 juta lebih. Nice. Nah hari ini Om Mike nggak cuman kasih lihat gambarnya dong, kita mau bongkar guys, kita mau buka. Terus kehebohan kedua yang dibuat sama seri ini adalah tiba-tiba dia masuk di Hypermart dan beberapa toko di Indonesia. Jadi kayak wow, ini kira bakal barang hot ya, yang bakalan cuman ada di gantungan luar, tiba-tiba ada di SNI guys tuh. Ini SNI punya Om Mike. Nah jadi pertama kali pre-order tuh sekitar 800 ribuan, 750 ribuan, tiba-tiba langsung drop. Itu yang lucunya di Indonesia guys, kan ketika barangnya banjir ya mau hot nggak hot pasti murah dan seru. Buat gua di gantungan sendiri juga sekarang orang-orang hunternya itu udah semakin hebat-hebat. Nah caranya kita nggak tahu, cara mereka beda-beda. Nanti kita bikin satu episode yang khusus buat kita ngobrol sama para hunter di Indonesia, khususnya Jakarta sih. Om Mike lihat banyak hunter-hunter hebat yang strategi apa sih yang mereka nanti akan share ke kita. Oke, nah langsung back to the item nih ya. Ini hot item Porsche 911 GT3. Untuk kartnya juga, waduh bagus. Ini kartnya keren banget guys. Oke, kita mau crack langsung. Hari ini Om Mike ditemenin sama Om Dimas. Kita mau crack ini item yang menurut gue sih tuh, ini bagus banget guys. Jadi dia punya base metal, nggak abal-abal. Tapi dia karena speed machine bukan ban karet ya guys, tapi ini premium. Tuh. Jadi ini ban plastik, tapi udah bisa menghasilkan seperti kayak ban karet punya. Ini tuh mantep. Nah, ini sepertinya kalau menurut Om Mike ya, dia tuh kayak bikinan yang dari apa? 3D-nya tuh bikinan dari yang buat ban karet punya sama, cuman sama dia ditempelin ban plastiknya di luarnya. Jadi kayak ceklek begitu. Nice. Niat banget. Kita lihat detailnya lebih lagi di sini. Biru, putih, hitam, dan dengan tampo nomor 60. Beres. Hitamnya lebih keren lagi sih. Tapi Om Mike nggak punya hari ini. Oke, next kita punya item yang nomor 2 out 5-nya. Berarti nanti speed machine ini keluar lagi ya guys. Ini McLaren 720S. Bagus, warna orange-nya, kartnya juga keren. Kita langsung bongkar aja. Ini teman-teman yang mau cari masih gampang ya, sekarang masih banyak di Hypermart atau di toko-toko online. Sekarang gampang sih di Topet atau di Shopee, mereka banyak yang jualnya sekarang. Ini lagi waktunya untuk nimbun, karena nggak terlalu mahal. Nggak tahu 2-3 tahun lagi speed machine ini bakalan gila atau enggak. Alright, next kita punya nomor 3, ini si Pagani Zonda R. Buat harga ini paling jeblok sekarang, tapi itemnya Om Mike aku ini keren banget. Ini bengis guys, ini bengis banget. Detailing, castingnya semua juga bengis.
Kita langsung bongkar ya. Mantap ini. Warnanya silver, very simple, sama hitam. Mantap. Tamponya simple. Number 1. Ada tampo Zondanya di belakangnya. Keren. Nah ini masih murah banget nih. Jadi dari seri ini yang paling murah justru Om lihat si McLaren sama si Pagani Zonda ini. Jadi silahkan teman-teman yang mau koleksi buat dilus langsung grab aja. Nah next ini ada Ford GT number 4. Jadi ini sempat heboh ya di US juga, kenapa mereka bilang kenapa nggak Ford GT yang jadi chase-nya, kenapa harus Porsche, karena ternyata Porsche itu di seri ini kayak ada 75 years-nya Porsche gitu guys, makanya dibikin chase-nya. Ini ada di card-nya ada tulisan 75, ini tadi ada tulisannya. Oke. Nah ini Ford GT juga bengis guys. Mantep ya. Kalau naik ini di Jakarta sih suaranya garing gitu kan. Bengis. American muscle, tapi ini lebih sport ya, bukannya muscle ya. Muscle and sport lah. Correct me if I'm wrong. Warnanya cakep banget. Simple, elegant, and is very badass. Ini bengis sih. Sayapnya juga keren banget. Detailnya, catnya. Ini nggak sampai 100.000 sekarang, kalau nggak salah dijual. Nice. Oke, next ini item kedua yang hot di seri ini, Lamborghini Veneno. Keluarnya di Speed Machine. Veneno ini udah jadi favorit dari zaman pertama kali Om Mike main di 2012-2013. Veneno itu warna-warninya udah banyak banget. Dan ini favorit juga di Indonesia. Oke, warna merahnya cakep banget. Kita bongkar langsung. Ini khusus buat Omers. Kita crack open untuk lihat detailnya lebih lagi. Mantep guys potongannya. Besi. Bannya juga ban Speed Machine gitu lah ini. Semua cuma beda-beda warna. Alright, kita lihat langsung di sini detailingnya. What do you guys think about next Speed Machine? Boleh coret-coret, boleh tebak mobil-mobil apa aja yang bakal dikeluarin sama Speed Machine. Yang pasti sih R34 pasti dikeluarin. R34 atau mobil-mobil kayak apa ya, Camaro, mobil-mobil sport gitu bakal keluar sih. Alright guys, so dari 5 item ini mana yang menjadi favoritnya kalian? Dari 5 item yang kita bongkar hari ini, apa yang mobil-mobil apa aja nih dari 5 ini yang menjadi favoritnya Omers? Oke, nanti di penghujung video kita tambahin lagi buat detailing a little. So thank you for watching, jangan lupa like, share, subscribe, dan komen. Support terus channelnya Om Mike biar Om Mike bisa terus kasih yang seru-seru. Alright guys, thank you for watching. Salam gas Omers, peace. I'm out.